Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, ɣer la chaîne Amacahu. Ass-agi-nni, ad wen-d-nawi kra isefra n Si Muḥ Umḥend, kan akka xfufi. Besmellah, nebda asefru, ncallah ad yelhu, ad d-neḥku seg lewṣayat. Win t-islan ar d at-yaru, ar d as-iberru, ur d as-iberru, wi llan d lfahem yeẓra-t. A Ṛebbi, ad neḍleb leɛfu, ar ɣur-s i ndeɛɛu, ad beɛdent adrim nekfa-t. Yenna-yas diɣenna: Ɛuhdeɣ tikli d leḥbab, mi tamusni tɣab, a lǧil ur nessin Ṛebbi. Widak i nerra d leḥbab, skud nemjerrab, s lḥan yeẓẓeg ḥafi. Ay ul-iw, berka seqzab, ur teddu d waɛrab, wala lyahudi irkelli. Yenna-yas diɣenna: Ɛuhdeɣ tikli d ccmayet, bexlaf di lfayet, si wayen iɛeddan akken. Tikli yeḍsen rrẓaget, teɣleb merruyet, d lḥeqq-ik ar d ak-teččen, tif-it n lhiba lmeyyet, ma skaddbeɣ salet, ma teɣliḍ mačči ad k-refden. Yenna-yas daɣen deg yiwen usefru: Allah, d acu-ten wigi? D aɛdawen n Ṛebbi, Leqbayel ad t-tgennurin. Xas zlu-yasen ikerri, deg tamment d wudi, ad ak-d-sɣimen ad k-ɛerrin. A Ṛebbi, kkes-asen ssqi, teǧǧeḍ-ten akkagi, ad leḥḥun am tlawin. Yenna-yas diɣen deg yiwen usefru. Wagi yewwi-tt-id f wudayen en général, mi yewwi-tt-id f wuday yessen-it. Udayen-agi ɛacen yid-neɣ, ččan yid-neɣ, akkit s Leqbayel akked Waɛraben s yinselmen akk en général. Iwweḍ-d wass, tefka-yasen Fransa, ayen am nutni, d rrwa am nutni, yiwen teswiɛt akkenni. Uɣalen après, uɣalen d Iṛumyen, nekren akk i wigad, leḥsan akk i sen-nexdem. Après, yewwi-d asefru-agi, yenna-yas: Ufiɣ uday di lḥamma, isem-is Murdaxa, zzin-is bḥal tullas. Asmi yeznuzu tenwa, d nekkni i yufa am netta am yessetma-s. Tura mi yezdeɣ ssraya, iɛum d Nṣara, yettu i iɛeddan fell-as. Ad d-nespliki ciṭuḥ. Azal, tenwa, asmi yeznuzu lqahwa. Ma, ssraya, lmeɛna-s la villa. Nṣara, bien sûr, iqsed-d Iṛumyen, Nnaṣara. Tusma asmi yerhef yid-neɣ, yečča yeswa yid-neɣ, nekkni i t-irefden, asmi i yerbeḥ, yuɣal d Aṛumi, yezdeɣ la villa, yettɛici am Uṛumi, yettu akk ansi d-yekka, am la majorité n lɣaci tura. Yerbeḥ yiwen ad yettu ansi d-yekka. Lmuhim, icab di lweqt-agi, akk ayen i d-yenna akk i t-neffeɣ ɣur-s. Mmektaɣ-d tura, deg lḥaǧa-agi, mmektaɣ-d yiwet nniḍen, qqaren-tt ur ẓriɣ ma netta i tt-id-yenna neɣ Ccix Aɛrab. Ihḍer-nett-id, bien sûr, f lweqt-agi, f lxir n zzman, yenna-yasen waqila i Leqbayel, waqila Ccix Aɛrab i tt-id-yennan tagi. Yenna-yas anda i yewweḍ nnif-nwen, ara yaweḍ lɛar-nwen. Tusma zzman-nni, tusma iqwa nnif ar Leqbayel, tura atan teṭṭalayem lḥala n lɣambik. Ad d-rnuɣ yiwet nniḍen, daɣen ameslay yettawi-d wayeḍ, f zzman-agi-nni icar-as-d, ini-as lqern 14, irgazen qwan, tirrugza ulac. Lqern 14, zzin yeqwa, nnif ulac. D ayagi nettɛici tura, ay atmaten, leḥqen akk ayagi d-nnan akkagi-nni. Ad wen-d-nernu kra isefra. Ṣbeḥ fell-aneɣ, aql-aɣ nekṭer fell-awen. Netteffeɣ ciṭuḥ i le sujet, ɣas, cwiya deg umkan-is. Yenna-yas daɣen seg Ɛidli almi d Micli, lḥiɣ-ten-id ḥafi, ḍelbeɣ di ssaddat ssmaḥ. Dɣa si kem-seqsayen irkelli, d acu-t akka wagi, d acu i d ssebba n rrwaḥ? Yenna-yas, wa yafen yiwen am nekki, ad ceggben-t lemḥani, ad s-ḥkuɣ widak n ṣṣeḥ. Acu ara d-nernu diɣenna? Ur d-npripari wara deg uqerray-nneɣ kan akka gatan, ruḥet-aɣ akkit. Ad wen-d-nernu kra n yiwen, ma. Ini-as: "Mbeɛd tajr lḥelfa, yusa-d ɣer tawsa, isɣil ad yezhu lḥeqq-is. Ɣef uḍar-is neɣ at leḥfa, ami yerna nnefqa, ur yeḥqir ḥedd iman-is." Ad Yusef i s-yennan akka, ad adrim i yefka, ccah i s-iga ṛṛay-is. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, neǧǧa-yawen lehna d talwit ɣer tufat.